Si te preguntas qué es lo que ocurre en tu habitación cuando tú no estás, el reloj despertador espía te sacará de dudas. Sin emitir ninguna luz o señal que pueda indicar a terceros que está grabando, se pone en marcha cuando detecta un movimiento. Tiene una cámara con un ángulo de 90 grados y el formato de vídeo es AVI. Tiene una resolución de Full HD. Para ponerlo en funcionamiento solo se usa un pequeño mando a distancia con el que podrás elegir entre hacer fotos, grabar de manera continua, grabar sonido o grabar por detección de movimiento. Toda la información registrada quedará almacenada en una tarjeta microSD con capacidad de hasta 32 GB.